Цӕгат Ирыстоны скъоладзаутӕн зындгонд амалхъом адӕймӕгтӕ аразынц дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Уый къухы бафтыд «Малое и среднее предпринимательство», зӕгъгӕ, национ проекты руаджы. Адих ӕй кодтой цалдӕр къӕпхӕныл. Ныридӕгӕн уал ахицӕн ис йӕ иу хай – чемпионат. Уый сарӕзтой сӕрмагонд хъазты фӕлгӕты. Бизнес-уроктӕ та дыккаг къӕпхӕны сты. Скъоладзаутӕн лекцитӕ кӕсынц алы къабазы ӕнтыстджын амалхъом адӕймӕгтӕ. Сывӕллӕтты ныридӕгӕн бабӕрӕг кодтой хъӕууонхӕдзарадон куыстуат «Фат-Агро». Бавария куыстуаты генералон директор Битарты Зелимхан бӕстонӕй радзырдта амалхъомдзинад архайын цӕмӕй райдайын хъӕуы, уый тыххӕй. Уыимӕ ма цӕмӕй къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафта, уый фӕдыл ӕрвылбон фыдӕбон кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Сегодняшний урок это Абоны урок скъоладзаутӕн пайда у, уӕлдайдӕр хистӕркъласонтӕн. Ацы карӕй райдайы адӕймаг йӕ райсомы боныл хъуыды кӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ мадзал фӕсивӕды зӕрдӕмӕ фӕцыд, цымыдисаг рауад нӕ фембӕлд. Бирӕтӕ лӕвӕрдтой фӕрстытӕ дӕр. Базонын сӕ фӕндыд, амалхъом адӕймаг суӕвынӕн цы хъӕуы, уый. Мах дӕр сын нӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодтам. С интересом.